Buenas, Panther Play, ¿ah? Sunt Mirko și Iliot. Bine, la năștime. La țigă, după. Nu uitați să dați like, să lăsați un comentariu și să distribuiți acest material video pe alte rețele sociale. Që është një për rrugë tranzit për ndryshe. Ja, dhe ku ka rritur. Shifë shumë kjartë. Dimri në shtime. Pala ma njo, bre! Janë këta kamionet e të të vinë nga Shqipëria.